Babae iti nagtipo na pwersa iti kameng iti paidsug. Wenno Provincial Anti-Illegal Drugs Special Operation Task Group nga indaduulwan ni Police Chief Inspector Sosi Muracho ken Municipal Police Station iti ili a Magsinggal nga indaduulwan met ni Police Inspector Andrew Rabang nga daan iti direkta nga supervision ni Police Senior Inspector Roy Rapanan ket balaygi nga naparot dagiti mapapati nga marijuana nakumpiskar pa dagiti nga duma-duma nga fertilizer a mapapati nga aramaten da ken tinasao nga mula iti barangay Patong timet lang natakamat nga ili itay lang bigat may kasangapolo ket tallo nga aldaw iti bulan iti Pebrero. Sigon kadagiti kapulisan adaan iti 50 ket 4 apuon iti marijuana a naparot nga agatat iti sumurok kumurang asa nga 10,000 ken 8 piso iti daga nga napan nagparutan iti kameng iti kapulisan ket kuko iti Managan iti Tarsila ken Eugenia Tolentino ngem Pimusaydan agdama nga rod ngan anopen iti agdama a caretaker iti daga nga adda iti kalawan na nga 60 square meter a Managan iti Modesto Tolentino. Iti agdang miti dito iti kasta ket mapreventaran iti panaga lumuyan iti marijuana ta duwa nga beses nga rodan nga napanda pag-utan iti malugaran masapol nga da kami nga PNP ti Magsigal nga ta wan-wan mi kanay dati nga barangay pagrunan natin iti nga parte nga enti nakadugtala na iti nga marijuana. Pinasinggatan pa iti natakamat ko opisyal, posible nga ti caretaker ani Tolentino iti makasuan iti dayto nga kaso. Segon kadagiti barangay officials iti natakamat a barangay ni Tolentino ket mapapan iti probinsya iti Cagayan. Iti minandar ko iti intelligence mi dito wanawanam na iti sa bali pa nga lugar no kas pagarigan no adapay mulmula so yung bagak nga agpasipasir lang iti barbarangay ta agdamag-damag ta mga laki din o dapat lahi manin nga pasti nagmumulat iti marijuana. May kadwa nga gundaway iti pinagparot iti marijuana dagiti kameng iti kapulisan iti barangay Patong iti mulak iti napalpalabas katawen. Kadagiti nga gundaway nainget iti Philippine National Police ti Magsinggal iti panagmonitor da kada barangay kangronaan na ti interiores no addapay dagiti agmulmula adi tangay dawdawat ni Police Senior Inspector Rapanan nga magipagtinulong kuma dagiti barangay officials kangronaan na dagiti bumarangay. Ryan Pardo, Core TV News.